warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya. Untuk hari ini kegiatan kami Pandawa 5 dan warga RT 19 Jalan 23 Manis akan melakukan ngantar-nganten Mbak Siti Marianti ke unit 5 yang mana hari ini pesta atau resepsi pernikahan di komplek prianya. Nah, untuk hari ini warga atau masyarakat Jawa juga menggunakan armada Putra WD, ya, armada Putra WD atau bisnya Mas Pur. Nah, ini bisnya. Nah, ini adalah bis dari Putra WD yang bertempat di unit 10. Itu Bapak Rianto siap ikut mudik. Aja mudik lah, Mas. Mudik ke Solo ini. Ayo sarapan ayo. Ini menggunakan bis Putra WD dari unit 10 yang dikomandoi oleh Mas Pur Aseng. Untuk teman-teman atau warga Rimbo Bujang yang mau menggunakan armada Putra WD langsung bisa menghubungi Mas Pur Aseng yang bertempat di unit 10. Nah, ini bisnya lumayan besar. Bisnya bis besar. Biasa digunakan untuk mengantar-nganten atau untuk jalan-jalan berwisata keluarga bersama keluarga. Ini bisnya. Ini penampakan dari bis Putra WD. Bisnya lumayan besar. Nah, itu Bang Ruslan yang jadi kernetnya. Ini warganya, salah satu anggota dari Pandawa 5, Mas Nuci. Yang berisik ya. Nah, ini Mas Nadi sama Dika. Wih, putih nih, keren. Nah, ini komandan dari Pandawa 5. Oke, siap Mas Susan. Siap. Sorry Mas, ya berangkat. Oke, nggak apa-apa. Bang Adil, mitra bangunan. Mau kemana Bang? Pulang kampung? Jasa transportasi yang mau berwisata, baik itu wisata religi atau wisata jalan-jalan, bisa menggunakan armada Putra WD. Ini kuning bentuk Mazda. Dalamnya oke, besar sekali, lapang. Mas, jangan lupa ya karcisnya. Oke, tanggalnya. Hari ini kita udah sampai jam 9.23. Udah sampai di jalan berapa ini Mas? 18.05. Ini ngantar Mbak Siti. Itu di
kendaraan bermotor sedang menunggu mempelai. Nah itu bapak-bapaknya yang membawa mobil. Oke, kita menunggu dulu sambil menunggu yang lainnya datang. Kita menunggu teman-temannya dari belakang. Sendiri nggak kuat kalau suruh naik mobil, tapi mungkin besok kalau udah punya mobil sendiri bisa naik mobil sendiri. Ini masih pakai motor terlebih dahulu. Teman-temannya dari belakang. Nah, oke, ini adalah Mas Pur CEO ya Mas ya ini? CEO dari Putra Widi. Ya, untuk teman-teman yang mau sewa transportasi untuk kegiatan apa aja Bang Mas Pur ini? Untuk wisata, kunjungan, untuk warga Solo, dan juga untuk alamat sejawanya siap melayani. Di nomor biasa tinggalkan Mas Pur, alamatnya Mas Pur. alamat di 10 Pesona Besar Jalan Batang Hari Kiri, dengan nomor HP 08 52 660 9026. Nah itu tadi ada yang bisa dihubungi dari Mas Pur. Untuk teman-teman nanti yang melihat atau menonton channel Putra Pandawa, ini saya bersama Mas Pur. Saya bisa langsung menghubungi di nomor yang sudah dicantumkan tadi. Langsung aja chat atau langsung telepon ke nomor yang sudah diberikan Mas Pur tadi. Ya Mas Pur, makasih banyak. Semoga berkah. Amin. Semoga lancar usahanya. Ya untuk teman-teman Putra Pandawa, jangan lupa yang menonton channel Putra Pandawa, subscribe, like, dan komen agar video-video kami dapat bermanfaat. Oke, sampai berjumpa lagi di video kami selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.